Loite ho, tunin tulai tah a highway kisemna manchah ho ijakai hiche lai factory mun a kisem ahin. Hilai mun hi tuni in vetlhahna ana nei u hite. Black topping hi nang song ho hi nang nel ho hijongle hiche lai mun a kona hi hung kisem ahin. Machine ho vang hi amin jong ken jong kahe deh pon hijongle a video in nave mai u hitin. Black topping ho hiche lai a hi asem uva, song ho lentah tah ho chu hiche machine ho hi atah dih uva. Hiche a kona hi gari ho in ahin lhohdoh uva, lampi a hi ahung sun jiu ahi e. Hiche lai hi black topping ho kisemna ahin, hiche lai ho. Hitia ho kisem a, abana machine khat a kona hitia khu transfer hung hi kit na. Aban teng le hiche lai a kona khu gari ho a khu ahetlut kit uva, amaho khun ahin poh jiuva, lamlen langa khu machine chom khat a khu ahung koi jiuva teng le chun lampi a black topping khu apha jiu ahi e. Hitia hi black topping hilai a khu machine in aikhat jia aban teng le hilai a kona khu machine khat a khu transfer che kit ding. Hiche a kona aban khat a che kit ding, aban teng le dumper itiu ham, dumper tiu ham ti ho a khu hung kiheng kit na. Amaho khun ahin poh uva aban le lamlen langa machine khat in alheina dinga khu hung khet kit jiu ahi e. Amun hi Laikha le Vimprao kikah ahin, lampi, National Highway lampi noi lai tah ahi e. Amun le dan dan hi kho khat tabang ahi jeng e, amun le dan hi. Hiche lai hi keiho in kom lai tah ahin, kom lai tah keiho kacheng uvin. Machine ho gin hi, nang gari gin ho hijongle, ngaihah lheh jongle, upai umlou hitia hi kingai jing ji ahi e. Sun a in kive le vang chun kicheh jep ding ahin. Hijongle hithei dan dan in ave u hitin. Machine ho vang hi aji um ahi e. Machine ho vang hi nasa mong mong e. Jan a hi kiha hetchen thei be lou hin light akho tam behseh in. Laiya song ho jong khu songpi lentah tah ho masanga vadunga ana poh u hin chu khu machine in atah dia. Hichea khu neocha cha soi hin. Mun tina kisei jeng in atam dan dan khu. Vet nom nom jong um jeng e.